Bienvenue de l'autre côté de la porte. Quito, le rêveur de nuit. Une histoire contée par Roanoke. Quito, le dinosaure, était encore trop petit pour voir la nuit. Son papa lui demandait toujours d'aller se coucher alors que le soleil était encore haut dans le ciel. Penché sur son lit, son papa lui racontait des histoires d'étoiles qui riaient devant la lune qui changeait de forme. Ainsi, tous les soirs, Quito, allongé dans sa couchette, rêvait de la nuit en s'endormant. À l'aube de ses 4 ans, maman Dino lui annonça qu'il allait profiter de sa première nuit dehors. Quito ne tenait tellement plus en place qu'il courait partout, racontant à qui voulait bien l'écouter ce qu'il allait faire la nuit. S'allonger dans l'herbe, compter les étoiles, courir après les nuages pour les balayer de la queue si jamais il l'empêchait de voir la lune. Au moment de se poser par terre, il émit un bâillement, puis deux, et avant même de voir la lune arriver, il s'endormit. Lorsqu'il rouvrit les yeux, le soleil était à nouveau là. Quito réalisa qu'il n'avait pas pu jouer avec les étoiles et encore moins faire une course avec elles jusqu'à la lune. En voyant les nuages danser sous le soleil en cette belle matinée, il se mit à pleurer. « Hier, tu as tellement sauté partout que lorsque tu t'es allongé, ton corps a décidé qu'il était temps de se reposer, » lui dit sa maman. Mais cette nuit, tu ne te feras pas avoir. Cet après-midi, une sieste s'imposera afin que tu sois totalement reposé pour voir le spectacle du soir. Sitôt le repas du midi englouti, Quito alla se poser au fond de la grotte. Il tourna un peu dans tous les sens pour trouver le sommeil, puis compta ses doigts de patte. Et au moment où il s'imaginait volant avec la lune, ses paupières se firent si lourdes qu'il bascula dans un doux sommeil. Et c'est dans ce beau rêve qu'il se vit croquer à pleines dents la lune, jouer avec les étoiles, chasser l'étoile filante, écouter le murmure de « Éveille-toi, Quito, il est l'heure d'aller voir la lune descendre dans le ciel ». Sa maman était venue exprès le réveiller pour qu'il ne loupe pas ce spectacle. Une patte après l'autre, Quito sortit de la grotte. Le soleil était au bord de la terre et un demi-arc lumineux faisait son apparition plus haut dans le ciel. La lumière était descendue comme un jour d'orage, mais il ne pleuvait pas, le ciel était dégagé et bleu, un bleu profond qu'on pouvait se perdre dedans. Tout d'un coup, il vit un scintillement, puis un autre. Les étoiles remplissaient doucement le ciel, il pouvait, en levant la patte, presque les toucher. Puis, un bourdonnement à sa droite, une étoile était tombée du ciel et virevoltait à côté de lui. « C'est une étoile filante !» s'exclama-t-il. Ni une ni deux, Quito alla attraper son filet dans la grotte et sortit à toute vitesse. « Petite étoile, je vais t'attraper pour te remettre dans le ciel !» cria-t-il en se dirigeant vers le point lumineux. Maman et papa Dino le regarda amusé, essayer de rattraper cette étoile filante qui n'était autre qu'une luciole. À bientôt pour de nouvelles aventures. Pour encore plus d'histoires de l'autre côté de la porte, pense à t'abonner à ma chaîne YouTube. Parce que sans toi, rien de tout cela ne serait possible, tu peux faire un don des 1 € via Utip, lien dans la description. Retrouve tous les produits dérivés sur ma boutique